Ӕрыдоны районы культурӕйы галуаны дыккаг хатт арӕзт ӕрцыд аив дзырды дӕсны республикон конкурс. Скъоладзаутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ иронау ӕмӕ дыгуронау. Сӕ зӕрдӕмӕ арф айстой ирон поэтты сфӕлдыстад. Сценӕйы кӕрӕдзийы ивгӕйӕ 100 скъоладзауӕй фылдӕр равдыстой сӕ курдиат. Конкурс арӕзт уыд патриотон клуб «Райгуырӕн бӕстӕ»-йы хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттӕ сӕхи куыд бацӕттӕ кодтой, уый федта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Ӕрвылазон республикон конкурс аив дзырдты дӕсны скъоладзауты хсӕн радон хатт адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодта бирӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ рӕнхъытӕ. Кӕд фарон архайджытӕ ӕртынмӕ ӕввахс уыдысты, уӕд ацы аз сӕдӕйӕ фылдӕр сты. Скъоладзаутӕ сӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой ӕмӕ радзырдтой сӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ, чи тӕрсгӕйӕ, чи та ӕууӕндондӕр. Хатыр дын уӕд цӕра сӕхимӕ, цӕрдӕг йӕ хӕрӕгыл фӕраст. Азӕй-азмӕ ерысты цӕттӕдзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ацы хатт Дыгуры ӕмӕ Ирӕфы районы скъоладзаутӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кастысты ирон ӕвзагыл. Ӕрыдоны Алагиры горӕтгӕрон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ та дыгуронау. Сӕ ныхас уыд аив ӕмӕ рӕсугъд. Уотӕ фенгъӕлунцӕ ма Дигора дӕр хецӕн адӕмӕн, цирӕнтӕ дӕр еу адӕмӕн, уой цӕмӕй бавдесӕн. Не взаг уарзун гъӕуй, уотӕ дзоргӕйбӕл берӕ кӕунцатӕгӕнгӕй, уотӕгӕнгӕй, ма цӕмӕй фӕйнонцӕ. Чиаты Эвелинӕ скъола ацы аз фӕуыдзӕн. Конкурсмӕ бацӕттӕ кодта йӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕйӕ йе уӕнгтӕ кӕнынц рог ӕмӕ бацӕуы дзы уӕларвон ӕнкъарӕнтӕ. Абон радзырдтон ӕз Малиты Георгийы ӕмдзӕвгӕ «Дзуле». Фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ автор куыд банкъардта Дзулейӕн йӕ рыст, йӕ тыхст. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ кӕрӕдзиуыл бӕттынц нӕ адӕмы, дӕттынц нын иудзинад, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ирондзинад. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕй, ӕвдисӕндартӕй ӕмӕ цымыдисаг чингуытӕй. Чысыл ерыстӕ ма уыдысты ахуыргӕнджыты хсӕн дӕр. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ алкӕй хъуыд нывӕфтыдты тыххӕй иронау гыццыл радзырд радзурын. Ахӕм ерыстӕ скъоладзауты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ сӕ фӕнды ахӕм фембӕлдтӕ арӕхдӕр куыд уой, уый. Хистӕртӕ семӕ сразы сты, ӕмӕ кӕстӕрты курдиатмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сын ноджы иу сфӕлдыстадон конкурс сараздзысты. Ӕрыдоны культурӕйы галуаны ма иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бакӕсдзысты рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕны, зӕгъгӕ. Скъоладзаутӕм кӕсгӕйӕ бӕрӕг у, сӕ мадӕлон ӕвзаг сын адджын ӕмӕ зынаргъ кӕй у, уый. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.